الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже, хириял диналъул вацал, тӀаде их бачӀунеб бугелъул, ах-хурги хӀалтӀизабулеб, лъицацинги сезонный хӀалтӀабиги гьарулеб заман буго гьеб. Ва нилъеда бихьулеб буго, халлъулеб буго, лъагӀелалдасан лъагӀелалде ах-хур бекьиги, ракь хӀалтӀизабиги нилъеца дагь-дагьккун, дагь-дагьккун рехун толеб букӀин. Гьелъ дие цо дагьаб жакъа гьелъул хӀакъалъулъ хабар бицине бокьун буго. Гьелда хурхун, нилъер диналда жаниб гьелъ кколеб бакӀ, гьелъул диналъул пикру гьеб рахъалдехун. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Инсан балагьила жинца кваналеб тӀагӀам жиндие кин щолеб бугебали. Абулеб буго Аллагьас кинго щолебали: إنا صببنا الماء صبا. Нижеца тӀоцебе бала цӀад. ثم شققنا الأرض شقا. Хадуб нижеца ракь кьватӀизабула, ай ракь хӀалтӀизабула. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا. Нижеца хадуб гьениб бижизабула мугьги, бижизабула цӀибилги, чӀахӀги. وزيتونا ونخلا. Гьединго бижизабула хутӀарадал кинагӀаги чамасдак, оливка. وحدائق غلبا, гӀемераллъун ругел цинги ахал, гъутӀби, وفاكهة وأبا, пихъ-мичӀги бижизабула, гьединго боцӀи-хӀайваналъе чӀахӀги бижизабула, херги бижизабула, متاعا لكم ولأنعامكم, нужееги, нужер боцӀи-хӀайваналъеги кваназе, кванан жиндалъун цинги рахӀат босизе букӀинилан абун Аллагьас Къуръаналда бицун буго. Аллагьас бицараб къагӀидаялъги нилъецаги гъодинго бижизабулаха, гьединго хӀалтӀизабула ракь. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: من كانت له أرض فليزرعها. Жиндие ракь бугев чияс ракь хӀалтӀизабейила. فإن لم يستطع وعجز عنها فليمنحها أخاه المسلم. Жиндаго бажарулеб гьечӀонани, живго гьеб ракь хӀалтӀизабиялдасан гӀажизав вугонани, гьеб мехалъ гьеб ракь кье жинца хӀалтӀизабизе жиндир бусурбанав диналъул вацасухъе, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ай ракь хӀалтӀизабичӀого тоге, ракь хӀалтӀизабе. Цогиги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цониги чи гьечӀо жинца ракь чӀаго гьабулев. ЧӀаго гьабиялъул магӀна ккола, гъоб ракь цинги бухъун, бекьун, хадусинги гъоба бугеб чӀахӀ-хер нахъе гьабун, ай ракьалъе хъулухъ гьабун, гьедин ракь хӀалтӀизабун, чӀаго гьабун щив чи вугонаниги, цинги гьенисан кванараб. КинабгӀаги жинца ризкъи тӀалаб гьабулебщинаб жоялъ, ай рухӀ бугебщинаб жоялъ ризкъи тӀалаб гьабулаха жиндиего. Сунца гьенисан квананиги, Аллагьас гьесие гьеб киналъухъго кири хъвала. Жакъа нилъеда лъалаха гӀадамас гӀадамасе кьураб, гьабураб жоялъухъ кири хъвала. Гьедин гуребги, гьаб нилъеца хӀалтӀизабураб ракьалдасан кинабгӀаги рухӀ бугеб жоялъ квананани, гьелъухъги нилъее кири бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ракь хӀалтӀизаби диналда жаниб бищун беццараб, бищун Аллагьасда аскӀоб хирияб хӀалтӀи буго. ГӀалимзабазул ихтилаф ккун буго, бищунгоги хӀалалаб, бищунгоги бацӀцӀадаб, цинги лъикӀаб заработка, бетӀербахъи кинабин бугеб абун. Цояз абулеб буго, даран-базар бугин. Даран-базарги Аллагьасда аскӀоб кигӀан кӀваниги хирияб бетӀербахъи буго, хӀалалаб къагӀидалъ гьабулеб бугонани. Цояз абулеб буго, гьеб бугин цинги ракь хӀалтӀизаби, гьеб бугин бищун хирияб. Цогидаз абулеб буго, гьеб бугин чияс жиндирго квералъ махщалица гьабураб хӀалтӀи. Гьаб киналдаго гьоркьоса гӀалимзабаз ахиркъадги хӀасил гьабун бергьинабулеб буго, бищунго хирияб хӀалтӀи Аллагьасда аскӀоб буго ракь хӀалтӀизаби, ракь бекьи. Щай гъоб гъодин бугебилан абунани, ракь хӀалтӀизабиялъ, дов цоги-цогидаб жо, дов рехсарал, цинги ишазул дол рехсарал бетӀербахъизул гӀадин гурого, ракь хӀалтӀизабиялъулъ цебехун бицухъе пайда буго цохӀо жиндие гуребги, цин боцӀи-хӀайваналъеги, хӀутӀ-хъумуралъегицин. Гъобаса хӀинчӀалъ кванала, гъобаса цинги хӀутӀ-хъумуралъ кванала, хӀайваналъ кванала. Гьединаб букӀиналъ, гӀалимзабаз бергьизабун буго, бищунго Аллагьасда аскӀоб хирияб хӀалтӀи бугин ракь хӀалтӀизаби. Ну, жакъад къоялъ буго нилъее хӀакъикъаталда проблема буго, оцалги гьечӀого. Ну, нилъеца абулеб, дица абулеб бугеб жо, гьаб гьабсагӀат, мисалалъе, гъоркьиса бекьун букӀараб ракьги исана рехун тей, гьеб уже нилъер гӀайиб буго. Квералъ бухъунги кин гьабунги, диналъул вацал, гьаб жо къваригӀун буго нилъеца хӀалтӀизабизе. Гьаб жо къваригӀун буго нилъеца рехун течӀого ракь чӀаго гьабизе. Гъоб захӀматги бихьула, гъоб, ну, кин бугонаниги, гӀенекке цо хӀадисалъухъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугонанигила, жив хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабун, къад свакан, татухъун, гьанде къасищинги жив кьижарав, аварагас абулеб буго: «بات مغفورا له», гьев чи жив кьижулила, жинде Аллагьас мунагьги чурун ругеб хӀалалъ. «وأصبح والله راض عنه», радал тӀаде вахъунила гьев жиндаса Аллагьги рази вугеб хӀалалъ. ХӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби, гьеб нилъер диналда жаниб цинги бищун кӀвар цӀикӀкӀарасан цояб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «طلب الحلال فريضة على كل مسلم بعد الفريضة». ХӀалалаб жо тӀалаб гьаби тӀадаб бугила бусурбанчиясда фаризаяб жоялдаса хадуб. Фаризаяб жо щибха? Аллагьасда иманги лъуна, Аллагьас рихьизаруллъун ругел фаризаял гӀамалал, как бай, кӀал кквей, гьебги гьабуна, гьелдаса хадусеб бакӀалда, бищун цебесеб бакӀалда чӀола хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби. Суннатал жалазе ирга щоларо чиясе, суннатал жал гьаричӀого те, чиясда цебе лъураб масъала буго хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби. Щайгурого, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, инсанас гьабулеб гӀибадат бугила 10 бутӀа. Гьеб 10 бутӀалдасан ичӀго бутӀа бугила хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялъулъ. Гьеб хӀадисазда цебехун нилъеца бицараб жо буго, чиясул ургьибе унеб жоялда бараб жо гӀемераб буго. Ургьибе аралда рекъон гуронани чиясул лугби хӀалтӀуларо. ХӀалалаб бугонани, чара гьечӀого гъосул лугби хӀалтӀула хӀалалаб, Аллагь разияб гӀамалалде, кигӀан гъосие бокьананиги гьеб жо лъугьунеб жо букӀунаро гьеб гӀасилъи. ХӀалалаб жоги кванан. Гьединго букӀуна гӀаксалдаги. Ургьибе араб хӀарамаб жоялъ рес букӀунаро хӀалалаб гӀибадатги Аллагь разияб гӀамалги гьабизе. Гьеб рес гьечӀеб жо ккола гьеб. Гьелъин нилъер диналъ жаниб кӀудияб кӀвар кьола гьаб хӀалал ризкъи тӀалаб гьабиялъе. Жакъад нилъер цинги заманалда чанги чияс абизе бегьила, жо жинца захӀматги бихьун, цинги гӀакъубаги бихьун, заманги хвезабун дир гьабулеб хъулухъги васан щвараб гӀарацги хӀалалаб букӀунарищинан, гьелда гуро хабар бугеб, хӀалалаб буго гъоб. Гьелда ишкал гьечӀо. Жакъад бугеб суал буго, гьаб нилъер хӀалалаб гӀарцухъ тукадаса босулеб жоялъул. Нужеда бихьун батила, дица рехунги букӀана группаялде муфтияс абулеб, нилъее къваригӀараб жо бугила жакъад гьаб сельское хозяйство развивать гьабизе, хур бекьизе, цин боцӀи-хӀайван хьихьизе. Жакъад уже тукада, цин нилъеда кколеб буго, хабаса кьун гӀарацун, дуда гӀетӀги бихьун, захӀматги бихьун, гӀетӀги тӀун щвараб гӀарацухъ кьураб, васан босараб жо хӀалалаб жо илан. Ну, гъоб цо рахъалъ цинги гъоб пикруялда гъоб хӀалалаб буго, амма гъолъул состав буго нилъеца жакъад ургъел гьабизе ккараб жо. Нилъеда бихьулеб бугури, тукадаса босулеб пихъ-мечӀ лъагӀелалъ беганиги рокъоб гъолъие щибниги лъугьунеб гьечӀо. Гъозул мурад гьечӀо, я гъозие къваригӀараб жо гуро нилъер сахлъиги, нилъер гъосинги хӀалалаб букӀинги. Гъол чагӀазул мурад буго бищун тӀоцебесеб иргаялда товарный вид кин бугониги сохранить гьабизе. Хадусеб иргаялда хвечӀого букӀине. Гьелъие гӀололъун гъора хӀалтӀизабулел дараби, гъоз хӀалтӀизабулел руго бищунгоги учузал. Бищунгоги жодее выгодно кколел, бищунгоги жал выиграть гьабулел жал. Гьел буго хӀалтӀизабулеб, ималъ гъозие батӀалъи гьечӀо гъоз состав болъоналъул бугонаниги. Цинги цогидал-цогидал бусурбабазе бегьуларел кинал жал ратананиги, гьелги журан, гьелъ кӀудияб жакъад балагь гӀамлъун буго тӀорабго дуниялалдаго тӀад. Ил нилъее кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго жакъасеб къоялъ. ХӀалалаб ризкъи тӀалаб тӀадчӀей гьаби. Гьеб жо жеги къойдаса къойиде гьеб дагьлъун гурого, хӀалалаб жо тукада гьеб гӀемерлъизе гьечӀо. Цо заман букӀана нилъеца гъоб цо химияйила абун конфет-чакаралда аскӀоб цӀодорлъи гьабулеб пихъ-мичӀи босулеб. Жакъа пихъ-мичӀги гъобго жо жеблъидал кколеб бугеб. Гьанже хадуги гьеб хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялда хурхун, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугонанигила жив, من أكل الحلال 40 يوما, 40 къоялъ хӀалалаб жо кванан тӀадчӀей гьабурав. Гьеб мехалъ Аллагьас, نور الله وجهه, гьесул гьурмада Аллагьас нурги базабула, гьаб рекӀелъ бугеб хӀикмат кӀалодеги бачӀинабула, кӀалдеги, мацӀалдеги бачӀинабула. Ил, диналъул вацал, цо нахъеги абулеб буго, цебехун гъоркьисала хӀалтӀизабулеб букӀараб ракьниги тӀаде рехун течӀого, хӀалтӀизабизе къваригӀун буго нилъеца. ХӀалтӀизабизе къваригӀун буго цинги боцӀи букӀунеб къагӀида, боцӀи хьихьулеб къагӀида. Цин дагьдаккун гьелде нилъ рачӀинелги ратила, цо гьоркьоса гьаб чӀун ккун ругоха нилъ, оцалги тӀагӀун, цинги гъоб цӀияб современный къагӀидаялъ техника хӀалтӀизабизеги ругьунлъичӀого. Иншаллагь, нужецаги гьаре, дицаги гьарулеб буго гьелъие цо сабабал рекъезарейилан абун, сабабал рекъезабураб мехалъ нилъеда бачӀого бигьаго хӀалтӀи лъугьуна. Аллагьас битӀун ккезабеги, къуват кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.